พรเจริญพรญาติโยมทุกคน Welcome to you all again. วันนี้เป็นยังไงบ้าง So how is everybody today? สบายกายสบายใจกันดีไหม Are you well by body and mind? Yes, we are well. สบายดีมากๆ because we're in the retreat. ก็ดีใจที่ได้พบโยมทุกคนอีกเช่นเคยนะ I'm happy to be back here meeting you once again. Yes, we're happy to see Luang Por Dtun Ajahn again. ก็คงจะตอบปัญหาต่อเมื่อวานนี้ตอบถามตอบปัญหายังไม่จบนะวันนี้ก็เอาเมื่อวานบวกวันนี้ So we can start by answering the questions. There's still a couple of questions remaining from yesterday. Yes, Luang Por Dtun Ajahn. We will now invite Luang Por to give us some guidance for our practice and also answer some of the questions the participants have. Okay. Luang Por, please. อันนี้ก็คนมาริสาใช่ไหมคุณมาริสากราบนมัสการพระอาจารย์หากเรานั่งสมาธิจนจิตนิ่งแล้วให้วางจิตไว้ที่ไหนและทำยังไงต่อครับเตแป So the first question here in Thai is, if I sit in meditation until the mind becomes calm and peaceful and still, then what should I do with my mind? ถ้าเรานั่งสมาธิจนจิตนิ่งแล้วให้วางสติอยู่ที่จิตอยู่ณปัจจุบันอยู่ความว่าง Once the mind becomes still and peaceful like this, then just have mindfulness focused upon the mind itself. Just rest there. ถ้ากำหนดลมหายใจละเอียดจนไม่มีลมก็มีสติรู้อยู่ปัจจุบัน If you focus on the breath until the breath becomes so subtle that you cannot perceive it, then just remain mindfully in the present. ถ้ากำหนดบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธจนพุทโธหายไปก็มีสติอยู่ความว่างอยู่ปัจจุบัน Likewise, if you're using the meditation word putto and that eventually disappears, then just be mindfully aware of the emptiness of the present moment. แล้วก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงต่อแปล And then they ask, and then how should I proceed in my practice? หลังจากนั้นก็ให้มีสติพักอยู่ความว่างอยู่ความสงบ Just have mindfulness and rest the mind in that peaceful, empty state. จนจิตถอนจากสมาธิเริ่มมีความรู้สึกนึกคิดจึงยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา And rest there until the mind naturally withdraws from this peaceful state and the thinking processes resume again. Then take up the body for reflection. การนั่งสมาธิจนจิตนิ่งแล้วหรือจิตสงบแล้วก็ให้พักจิตอยู่ในความสงบอย่างนั้นจนกว่าจิตจะถอนจากความสงบจึงค่อยยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา So having achieved a deep, peaceful state, then allow the mind to rest there for as long as it wants to. And then once it withdraws and the thinking processes resume, take up your body for reflection. เหมือนคนเราพักผ่อนกายนอนหลับระหว่างที่นอนหลับ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยเราทำงานด้วยหรือเปล่า It's just like when we take sleep at night time. Say, for example, you rest for 4 or 5 hours. Are you able to work at that point in time? เราจะทำงานก็ต่อเมื่อเราพักกายเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมาเราค่อยมีกำลังกายแข็งแรงทำกิจการงานต่างๆหลังจากตื่นขึ้นมาแล้ว You can only go about working after having had sufficient rest, and then you go about doing whatever is necessary. การทำสมาธิก็เพื่อทำให้จิตสงบ We practice samadhi so as to make the mind peaceful. เมื่อจิตสงบอยู่ไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรทั้งสิ้นให้มีสติอยู่ในปัจจุบันอยู่กับความว่างอยู่กับความสงบ Having made the mind peaceful, then don't think that you have to go doing anything with the mind. Just allow it to rest there in that peaceful, empty state. เมื่อจิตตื่นแล้วตื่นจากสมาธิแล้วค่อยใช้กำลังของสมาธิมาพิจารณาร่างกายค่อยทำงาน And as the mind begins to come out of this peaceful state, that's when you use the energy of samadhi or the power of your concentration to start reflecting upon the body. หวังว่าคงจะเข้าใจคำถามต่อไป And so I hope this is clear enough for you. Okay, so the first series of questions is about meditation. The first question here is, Luang Por, I have difficulty finding a suitable meditation object, especially for sitting meditation.
I cannot feel the breath at the nose or in my abdomen, so I try to look at my rib cage expanding and contracting, but I cannot sustain this for more than 15 minutes before torpor sets in. I used to be able to gain clear mindfulness, but after a lack of practice for a few years, I now have difficulty achieving mindfulness. I often can hear the high-pitched pulsating sound in my mind. Can I use this as a meditation object? ครับนมัสการหลวงพ่อครับโยมก็ไม่ค่อยจะหาอารมณ์กรรมฐานที่มันถูกกับชีวิตของเขาได้ครับเขาไม่สามารถที่จะดูลมหายใจที่ปลายจมูกหรือที่ช่องท้องได้นะครับก็เลยก็พยายามที่จะดูลมหายใจในการพองและก็ยุบของโครงซี่โครงนะครับแต่ตั้งสติไว้ตรงนี้ได้ไม่เกิน15 นาทีก่อนที่จะมีความง่วงเข้ามาครอบงำในจิตนะครับก็เมื่อก่อนเขาสามารถที่จะทำให้ตั้งสติขึ้นมาในใจได้ครับแต่ทุกคนนี้หลังจากได้พักจากการภาวนามาหลายปีแล้วก็เริ่มจะไม่ค่อยทำได้แล้วแหละครับก็นั้นก็เอาอันนั้นเป็นคำถามนั้นก็ให้เริ่มต้นใหม่อดีตที่ผ่านมากี่ปีก็แล้วแต่ให้ตัดทิ้งไปให้มีสติอยู่ณปัจจุบัน Whatever the past was like, then just cut that out. Just don't even think about that anymore. Just have your mindfulness established in the present. ต่อไปให้มีสติกำหนดอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเหมือนเราท่องอยู่เรื่อยๆเวลาว่าง And in future, just keep your mindfulness focused upon the meditation word puttho, just like when you just keep reciting this. ถ้าเรามีอุบายหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียรเราก็หาโอกาสหาเวลาที่จะนั่งสมาธิหรือเดินโกมให้บริกรรมพุทโธ And if you can find a skillful means which will make you want to, which will create the faith for you to keep going about your practice frequently, then practice walking and sitting meditation consistently and use the meditation word puttho in your practice. บางทีที่โยมอยู่ทั้งโลกเนี่ยโยมให้เวลาในการทำงานวันละ 7-8 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเนี่ย เพราะโยมต้องการผลตอบแทนต้องการเงินเดือน In going about your work and duties in the world, we go about these, or you go about this for sometimes up to 8 hours a day, and you do this because you wish to receive some kind of payment in return. อันนี้โยมต้องการฝึกจิตให้สงบโยมไม่ต้องให้เวลาลงทุนในการที่ให้เวลานั่งสมาธิเดินกรมในทุกๆวันมันจึงจะมีผลตอบแทนคือความสงบเกิดขึ้น Likewise, if you wish to make the mind peaceful and still, then you have to make an investment of time and go about this formal practice. And if you put forth effort, give yourself the time to keep going about the practice, then this will give rise to peacefulness and stillness of mind. มีคนเป็นจำนวนมาก 70% อยากให้จิตสงบอยากให้จิตสงบแต่ไม่ค่อยนั่งสมาธิไม่เดินจงกรมไม่ยอมลงทุนเราจะพบความสงบได้อย่างไร At least 70% of people that practice meditation, they want their mind to be peaceful, and yet they're not willing to make this investment of time and go about putting in effort in the practice. If you practice in this way, then how will you ever make the mind peaceful? อีก 30% น่ะถ้าเขาต้องการความสงบเขาก็รู้จักว่าเขาต้องลงทุนให้เวลาในการนั่งสมาธิเดินจงกรมเหมือนเราให้เวลาทำงานในการหาทรัพย์ภายนอก For the other 30%, then they are fully aware that if you want to make the mind peaceful, you have to make this investment of your own time, and they put forth the effort in their practice, and they know that this is what is necessary to make the mind peaceful. เพราะฉะนั้นสติปัญญาต้องหาอุบายที่จะกระตุ้นเตือนให้จิตกระทำความเพียร Therefore, your mindfulness and wisdom needs to find a skillful means or any kind of method which will spur your mind to want to go about practicing. The second part of this question is, I often can hear the high-pitched pulsating sound in my mind. Can I use this as a meditation object? กระทรวงที่2ของข้อนี้ครับก็คือว่าเวลาเขานั่งอยู่เขาจะได้รับรู้เสียงแหลมตุ๊บๆอยู่ในใจนะครับเลย
จับเสียงอันนี้เป็นอารมณ์ได้ไหมครับ อย่าไปส่งจิตไปกับเสียงในใจ ให้มีสติอยู่กับคำถามที่เราไปภาวนาจะเสียงหายใจหรือเสียงการเคลื่อนไหวภายในร่างกายก็ตามให้มีสติกำหนดอยู่เฉพาะกรรมฐานเราถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกได้ยินเสียงก็ตามก็อย่าสนใจในเสียง Even though you may be aware of different sounds arising within your mind, say it might be the sound of your breathing or movement, particular movements within the body, heartbeat and what have you, do not allow your awareness to go to those sounds. Just remain with your meditation object. The next question is, Dear Luang Por, when the breathing becomes very subtle, does one still observe that as the object of concentration? And how should one continue when the breathing becomes very subtle? ครับนมัสการหลวงพ่อครับก็เวลาลมหายใจมันแผ่วเบาลงนะครับเราก็ยังตั้งสติอยู่กับลมหายใจไหมแล้วก็เราก็ต้องปฏิบัติต่อเมื่อลมหายใจมันละเอียดมากการกำหนดอานาปานสติฐานคือกำหนดลมหายใจเข้าออกเรากำหนดสติไว้ที่ปลายจมูกหรือจุดใดจุดหนึ่งก็ตามให้มีสติรู้ลมเข้าลมออกในเบื้องต้นลมจะหยาบเมื่อสติจดจ่อที่ลมก็จะจากหยาบก็จะละเอียดขึ้นลมจะเบาขึ้นจนลมรู้สึกแผ่วลมที่สัมผัสจะแผ่วเบาขึ้นจนละเอียดขึ้นก็มีสติรู้อยู่ตั้งแต่ลมหยาบลมละเอียดหรือที่สุดแล้วเมื่อสติจับลมละเอียดไม่ได้ลมเป็นสมาธิก็มีสติวางลมหายใจอยู่ความว่างอยู่กับความสงบของจิต Going about the practice of developing anapanasati or watching the having mindfulness of the breath, then just put your focus upon the breath that comes in and goes out. For some, they watch it in their abdomen. For others, they may be watching it at the tip of their nose. Wherever it's prominent for you, just put your focus there. Initially, the breath may seem quite coarse, and then as you sustain your awareness of the breath, it will gradually grow more and more subtle until eventually it can actually disappear from your awareness, from your perception. And at this point in time, just have your mindfulness being aware of the emptiness that the mind is experiencing at that point in time. แต่สิ่งที่ควรระวังระหว่างที่เรากำหนดสติที่อยู่ที่ลมหายใจออกพอลมหายใจหยาบแล้วละเอียดขึ้นให้เราอย่าระมัดระวังความอยากในจิตใจที่จะอยากให้ลมหายใจหายไปถ้ามีเจตนาว่าเราคิดไปก่อนขั้นตอนว่าเดี๋ยวลมหายใจคงจะหายเดี๋ยวลมหายใจคงจะหายดังนั้นจิตจะไม่สงบต้องให้มีสติอยู่ความว่างอยู่ปัจจุบันอย่าระมัดระวังความอยากไปในจิตให้มีสติอยู่กับลมไปเรื่อยๆจิตมันจะสงบก็มันเป็นเองมันจะวางลงเองถ้าไม่วางก็ไม่วาง It's very important that you just keep your mindfulness focused upon your meditation object, and most importantly, do not allow desire for peacefulness to arise within your mind. You just have to be aware of that desire and don't allow it to happen. Many people, as the breath becomes more and more subtle, the desire might arise that they want the breath to disappear so the mind becomes truly empty. But do not allow that to happen. Just keep watching your breath. And if the mind is only achieves that amount of peacefulness, then it's just that much. If it goes deeper, then allow the mind to enter into that deeper space and just let it be with the emptiness of the mind. การมีสติจับอยู่ที่ลมการมีสติจับอยู่ที่ลมเมื่อลมละเอียดขึ้นความคิดมันจะหายไปแล้วสติสมาธิมันจะเกิดขึ้นอยู่กับลมหายใจที่ละเอียดนั่นแหละแล้วจิตมันเริ่มสงบแล้วล่ะ Keeping your mindfulness focused upon the breath, over time it will just grow more and more subtle until it disappears. And it's at that point in time that your mindfulness and concentration become firmly established and stronger, and they will be present within the mind. พอจิตไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นมีสติจดจ่ออยู่ที่ลมนี่แหละจิตเริ่มสงบเดี๋ยวต่อไปกายก็เบาจิตก็เบามีปิติของสมาธิเกิดขึ้น As the restlessness of the mind begins to diminish and you're not having all this unwanted thinking and you're just able to sustain your awareness in the meditation object, you will find the breath becomes more subtle, and then you will begin to experience the rapture of meditation arising. ให้มีความอดทนมีความเพียรฝึกทำไปเรื่อยๆว่างก็นั่งสมาธิว่างก็เดินจงกรมฝึกเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย Have the patience and put forth the effort in your practice of sitting and walking meditation,
even if you can only do it for short or small periods, but just it's important that you have consistency in the practice. Next question is, Luang Por, how do we contemplate the body? For example, while being aware of the body, do we ask ourselves questions such as, is this body self? Is this body permanent? Or do we say in our mind, this body is permanent and not self? Will this create unnecessary thoughts and hinder the arising of wisdom? ครับนมัสการครับหลวงพ่อครับก็การเราต้องทำอย่างไรในการพิจารณาร่างกายนะครับก็อย่างเช่นเราก็ควรจะถามตัวเองในขณะที่พิจารณาร่างกายว่าร่างกายนี้เป็นเราไหมร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงไหมต้องถามตัวเองแบบนั้นหรือต้องสอนจิตว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวตนแต่การกระทำแบบนี้มันจะทำให้ความคิดความปรุงแต่งเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเกิดปัญญาครับไม่ต้องถามตัวเองหรอกแต่ใช้สติปัญญาคิดพิจารณาเห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงร่างกาย You don't have to do this discursive asking of yourself. You use your mindfulness and wisdom to look at the body and have that looking to see the impermanence and absence of self of the body. อย่าไปสนใจไปยัดคือว่าระหว่างที่จิตสงบแล้วพักจิตในความสงบสติปัญญาซึ่งคิดเพื่อจะแก้ไขปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็ไม่ต้องสนใจว่ามันเป็นความปรุงแต่ง Having made the mind peaceful, allow it to rest there for as long as it wishes to, and then when the thinking processes resume, use your mindfulness and wisdom to reflect upon the body. And you don't have to think much about what you might have read in textbooks or in theory or anything like that. That this thinking is just mental proliferation. It's actually your mindfulness and wisdom at work. เพราะก่อนนั้นจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงต้องใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่เชื่อตนของร่างกายนี้จิตจึงจะปล่อยวาง Because formerly the mind had always attached and identified with the body as being oneself, and so therefore we have to train the mind, teach the mind to see that the body is actually impermanent and absent of self. ที่กิเลสยังปรุงแต่งให้เกิดกิเลสได้ทำไมเราจะทำปรุงแต่งเพื่อทำลายกิเลสไม่ได้ That the mind then starts to reflect so as to remove the defilements from the mind. Why is it that we should try to stop the mind from doing this? กิเลสก็จะมาหลอกให้เราไม่ให้คิดทำลายกิเลสด้วยการว่าเป็นการคิดไม่ปรุงแต่ง It's actually the kilesas, the defilements. They're trying to deceive us to not do this in the practice because they don't want to be destroyed. Next question is, Luang Por mentioned that mental states are not the mind. How can we notice the mind then? Is it important for us to notice the mind as part of our meditation practice? Thank you, Luang Por. ครับนักศึกษาหลวงพ่อครับท่านอาจารย์ก็เคยพูดว่าความคิดหรืออารมณ์ไม่ใช่จิตของเราเป็นอาการของจิตก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะเห็นจิตอย่างไรครับแล้วก็สำคัญนะครับว่าที่เราก็ต้องสังเกตเห็นจิตของเราไม่ให้เรามีสติมีปัญญาดูความคิดดูอารมณ์แล้วละกิเลสไปในใจเราไม่ต้องไปสนใจถึงว่าเราเห็นจิตอย่างไรเราภาวนาไปเดี๋ยวก็เห็นเองเดี๋ยวเราก็รู้เอง Don't have to pay particular attention to this point. Just be aware when the mind is thinking and there are emotions arising, and you work to remove these or let them go from the mind. And then eventually you will be aware of the mind itself. บ้านเราสกปรกเราไม่ต้องสนใจว่าบ้านมันจะสะอาดได้ยังไงเราเช็ดถูไปเรื่อยๆเดี๋ยวบ้านก็สะอาดเอง It's like if your house is dirty, then you don't have to go thinking much about how you're going to make the house clean. You just go about cleaning the house, and eventually it will be clean. จิตใจเราสกปรกแต่ไปด้วยความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตเราไม่เห็นจิตเจ้าของเราเช็ดทำความสะอาดจิตใจไปเรื่อยๆละความโลภละความโกรธละความทุกข์ไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็เห็นจิตเราเอง If the mind is unclean or dirty because it's filled with these defilements of greed, anger, and aversion, then we just keep going about the practice so as to cleanse them from the mind, and then you will see for yourself that the mind is clean. You will see and know the mind itself. Next question is, Luang Por, is jhana necessary in meditation progress?
อันนี้มี2ข้อครับในคำถามนี้ก็นมัสการหลวงพ่อครับที่จะก้าวหน้าในการปฏิบัติก็ต้องทำสมาธิถึงระดับฌานบอกแล้วไงบอกมาตลอดทุกวันว่าไม่ต้องสนใจว่าฌานนู้นฌานนี้ไม่ต้องสนใจทำจิตให้สงบจิตสงบกายเบาจิตเบามีปิติให้รู้มีความสุขของสมาธิให้รู้มีเบกขาของสมาธิให้รู้ As I say each and every day, it's not necessary to think in terms of jhanas or states of concentration like this. Just make your mind as peaceful as you can. If you're experiencing piti or the rapture of meditation, then know this for yourself. If you're experiencing the bliss or happiness of concentration, know this for yourself. Likewise, if you're experiencing the equanimity of concentration, know this for yourself. เรานั่งรถไปตามถนนเนี่ยบางทีถึง4 แยกหรือ3 แยกก็จะมีป้ายบอกทางเราเห็นไปเรื่อยๆ When you're traveling in a car and you come to intersections, then you will see that there are signposts telling you where to go. แต่เรานั่งสมาธิไปเนี่ยจิตสงบมีปิติมีความสุขมีเบกขาเนี่ยมันมีป้ายขึ้นมาไหมว่าอันนี้ชั้น 1อันนี้ชั้น 2อันนี้ชั้น 3อันนี้ชั้น 4ใครเคยเห็นบ้าง However, when you sit in meditation, your mind grows peaceful. You start to experience the rapture, the bliss, and the equanimity of concentration. Then, have any of you ever noticed that there are signposts coming up telling you that this is the first, second, third, or fourth jhana? Does this actually happen? เราปฏิบัติมา44 ปีเราไม่เคยกำหนดเลยว่าอะไรเป็นชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 4เรารู้แต่ว่าจิตเราสงบมากหรือสงบน้อยก็พอแล้ว In my 44 years as a monk and practicing the Dhamma, I've never ever once thought as to what level of concentration I've achieved, whether it's first, second, third, or fourth. I just know whether my mind is deeply peaceful or not deeply peaceful. ถ้าเรารู้ว่ามีดไม่คมฟันกิ่งไม้ถวันไม่ขาดแล้วก็รับมีดใหม่ If you're aware that your knife is not sharp, a knife is not sharp, then you sharpen it and then put it to use of cutting things. เมื่อเราทำสมาธิภาวนาจิตสงบแล้วเนี่ยเราไปพิจารณาร่างกายจิตไม่เห็นจิตฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นก็แสดงว่ากำลังของสมาธิไม่พอเราก็กลับมาทำสมาธิใหม่ And we sharpen the mind by the practice of developing concentration and having practiced and made the mind peaceful, then you put it to work. However, if the mind is not able to stay within the domain of the field of contemplation, then it shows that you have insufficient concentration and you have to come back to re-establishing your samathi. ถ้าเราคิดว่ากำลังจิตเรามีกำลังเข้มแข็งแล้วเราก็ลองยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาสติปัญญาซึ่งพิจารณาร่างกายให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงถ้ามันเห็นในจิตมันก็ปล่อยวางได้ Having re-established and come back to developing concentration again, when you feel the mind has become strong enough again, then take up the body for contemplation, allow your mindfulness and wisdom to reflect upon the body. แสดงว่ากำลังสมาธิในขณะนั้นควรแก่การงานที่จะเจริญทางปัญญา And if your mindfulness and wisdom are able to stay with the body and not think outside of that field of contemplation, it shows that you have sufficient concentration for working. ก็เปรียบเสมือนว่ามีดเราคมแล้วสามารถไปตัดกิ่งไม้ถวันได้ It's the same as a knife which has now been made sharp and can be put to use for cutting vines and different things. Next question is, Luang Por, you mentioned that to have refined panya, one must have samadhi. How much samadhi must one have? นี่อธิบายเคียงกันนะครับหลวงพ่อท่านอาจารย์ได้เคยบอกว่าที่จะมีปัญญาอย่างละเอียดก็ต้องอาศัยกำลังของสมาธิก็ต้องมีสมาธิสักเท่าไหร่ที่จะมีปัญญาอย่างละเอียด คล้ายๆกันเลยนะสมาธิมันก็จะสังเกตเห็นเองว่าถ้าจริงจังจริงปัญญามันเราสังเกตเห็นเองปัญญาค่อยๆเกิดจากการทำสมาธิมันก็มีกำลังอย่างน้อยที่จะพิจารณาละกิเลสอย่างบางอย่างหยาบปัญญามากขึ้นก็ละอย่างกลางอย่างละเอียดมันจะเห็นมันเองในจิตเรามันก็พูดยาก It's actually difficult to say, but it's something that you can actually see and realize for yourself that as your mind becomes more peaceful, as your concentration gradually grows over time, and you use the strength to reflect and you start letting go and gradually cutting down the defilements, then your wisdom will be growing stronger. สมัยก่อนเรายังหลงอยู่เราทำผิดศีลธรรม
เราทำผิดทางกายเราพูดผิดทางวาจาแล้วการเวลาผ่านไปเมื่อไหร่เราจึงจะมีปัญญาเห็นโทษของการทำผิดทางกายหรือเห็นโทษการพูดผิดทางวาจาอันนั้นปัญญาก็เกิดขึ้นเราก็มารักษาศีลมันค่อยๆเกิดขึ้น Panya or wisdom, it gradually grows within us. Say sometime in the past, then due to a lack of wisdom, you may have performed immoral deeds by way of action and speech. However, when you saw the harm of not keeping sila or keeping precepts, then it makes you want to keep the precepts. And this wish to keep the precepts through seeing the harm of breaking them is a degree of wisdom. โยมทำบุญทำทานโยมก็ต้องมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการทำบุญทำทานโยมรักษาศีลโยมก็ต้องมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลปัญญาก็ค่อยๆเกิดขึ้น Wisdom just keeps gradually growing. It's like to wish to offer dana or practice generosity. You have to have the wisdom to see the benefit of doing so. And likewise, in keeping sila, you need to see the benefit of doing so. And this requires an element of wisdom. 2 วันนี้โยมวางภาระหน้าที่การงานมาสมาทานศีล 5 ศีล 8โยมพากันทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิและฟังธรรมถ้าโยมไม่มีปัญญาโยมก็จะไม่เข้ามาทำที่นี่ In these last 3 days, then you've laid down your duties and responsibilities in the world to come and practice the Dhamma like this. You've come here to sit meditation, to do some chanting and listen to Dhamma talks. If you did not have a degree of wisdom, you would not be here at this point in time wishing to practice like this. ส่วนเรื่องสมาธิกำลังของสมาธิขนาดไหนจึงจะละกิเลสมันพูดยากอยากให้ฝึกทำสมาธิแล้วมันจะสมาธินี้จะอบรมให้เกิดสติปัญญาที่จะละกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดมันจะเห็นด้วยใจตนเอง As to how much samadhi you actually need to start letting go of the kilesas, it's hard to actually put a label on that. You just go about practicing concentration and make your mind peaceful so that mindfulness and wisdom arises. And then as they start to work and cut away the kilesas, then you will actually see for yourself. อย่างพวกเราเนี่ยเห็นไหมแต่ก่อนบางทีเราจะมีความโลภมากๆมีความโลภทะเยอทะยานอยากมากๆแต่ทุกวันนี้ความโลภต่างๆก็น้อยลงไปมันก็จะเห็นใจตัวเอง For example, in the past, you may have noticed that you once had a lot of greed in your mind, and you may have been overly ambitious with certain things. But now you might notice that you have less greed, and and your level of ambition in certain things and worldly things may have lessened. And so you can actually see this change in your mind. บางคนอาจจะเกิดอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจได้ง่ายแต่ก่อนแต่พอเรามารักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาเราก็สังเกตเห็นใจตัวเองว่าทีนี้อารมณ์ความโกรธเราน้อยลงนะบางทีโกรธง่ายแต่หายเร็วขึ้น Previously, you may have been somebody that had experienced anger very easily or displeasure. And then now over time through practicing this path of sila, samadhi and panya, you may be noticing yourself that you're less inclined to become angry about certain things. And then when you do, you're able to put it down more quickly. And so this is wisdom arising within your mind. สติปัญญาที่จะมีกำลังที่จะตัดกิเลสนั้นต้องมีพื้นฐานของศีลทรงตัวจะมีศีล 5ก็ต้องทรงตัวจะมีศีล 8ก็ต้องทรงตัว For mindfulness and wisdom to go about removing or cutting out the mental defilements from the mind, then it's necessary our spiritual practice as a foundation of sila. As lay people, at least you should be keeping the 5 precepts, or maybe the 8 precepts. ทรงตัวหมายถึงว่ามีศีลเป็นปกติอยู่ในจิตใจเราทุกๆวัน And by saying you're maintaining them, it means that they've become an integral part of your life. สมาธิก็ต้องทรงตัวในระดับที่เราสามารถที่จะมีสติปัญญาที่เห็นกิเลสอย่างหยาบที่เรามุ่งที่จะทำลาย And wisdom needs to be, concentration needs to be maintained to a degree that the mind has the awareness to always be aware when the coarse defilements are arising within the mind. สติปัญญาที่เห็นกิเลสอย่างหยาบเห็นแล้วจึงจะหาทางทำลายได้ถ้าเรายังไม่เห็นกิเลสอย่างหยาบคือความโลภความโกรธความยินดีในการทั้งหลายเราก็ไม่สามารถทำลายได้ Because having practiced concentration to give rise to mindfulness and wisdom, when mindfulness and wisdom are aware of these coarse defilements of greed, aversion,
essential desire within the mind, then they will work to let them go. If you do not have that mindfulness and wisdom, you will never be able to let them go. Okay. So now we're just coming into more general questions here. Here, Luang Por, regarding the sixth precept of Vikala Bhojana Vairamani, the eighth precept must finish the meal before noon. But my Dhamma friends say we can continue having our meals, although noon has already passed, as long as you don't get up from the table, which is the correct practice. Thank you. ครับนมัสการท่านอาจารย์ครับนี่เรื่องการรักษาศีลข้อที่6นะครับก็สำหรับคนที่รักษาศีล8ก็โยมก็เข้าใจว่าก็ต้องให้ยุบทานอาหารก่อนเที่ยงแต่เพื่อนปฏิบัติธรรมบางคนก็ว่าเลยเที่ยงก็ได้ถ้ายังไม่ได้หลุดจากโต๊ะก็เลยก็ควรจะยังไงถ้าจะเอาแบบเคร่งครัดก็เวลาเป็นกำหนดว่าไม่เกินเที่ยงแต่ว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในการงานเนี่ยบางทีถ้าโดยปกติทั้งโลกทั้งสังคมเป็นปกติหมายถึงว่าเราทำงานถึงเที่ยงแล้วพักเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยจะไปทานข้าวตอน5 โมงถึงเที่ยงก็ไม่สะดวกก็เลยทำงานอยู่งั้นให้กำหนดว่าถ้าถือศีล8เนี่ยหลังจากบ่ายไปเราจะไม่ทานอะไรให้กำหนดช่วงมีเวลาพักทานข้าวกำหนดตอนบ่ายแต่ว่าถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยเรารักษาศีล8ก็กำหนดแค่เที่ยงเอาเวลาเป็นกำหนดถ้าเราทานต้องให้อยู่ในเวลา Use the time as your standard. Say, for example, if it's on a day when you are not working or you're in retreat, then take 12 o'clock as your standard and try to finish your meal before 12 o'clock. However, for anybody who is keeping the 8 precepts and they're still going about their normal working life, then sometimes it's not possible to have a meal before 12 o'clock because maybe your lunch break is between 12 and 1 o'clock. And so then you just determine that after 1 o'clock, once lunch is over, you will not eat again that day. Here's another question about food. Luang Por, there was a week or two when I reduced my food intake to only bread, fruits, boiled vegetables, and chocolate milk. Although my body was physically weak, my mind was clearer and there was less greed in my mind. My mind could easily go into a quiet state. Should I continue to go about my life with reduced food intake in order to strengthen my samathi? And Luang Por, please advise regarding reduced food intake for fasting. ครับโยมคนนี้เพราะว่าก็เคยมีครั้งหนึ่งเวลาเขาป้อนอาหารเป็นช่วง2 อาทิตย์นะครับแล้วก็ทานแต่ขนมปังผลไม้ผักต้มแล้วก็นมนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าร่างกายก็รู้สึกอ่อนเพลียบางทีแต่จิตก็รู้สึกเบาแล้วก็เข้มแข็งดีนะครับอาจารย์แล้วก็เห็นว่าความโลภหรือความอยากได้ลดลงในใจนะครับก็ในชีวิตประจำวันเขาควรจะทำอย่างนี้ต่อไหมอาจารย์แบบป้อนอาหารเพื่อจะได้ให้จิตใจให้มันเข้มแข็งนะครับเลยเขาอยากจะดูว่าถ้าท่านอาจารย์ก็ให้คำแนะนำได้ไหมในเรื่องการป้อนอาหารหรืออดอาหารได้ไหมทุกคนมีนิสัยปัจจัยมาไม่เหมือนกันถ้าเราถูกการผ่อนอาหารบางคนถูกการผ่อนอาหารก็ผ่อนอาหารบางคนไม่ถูกการผ่อนอาหารเขาก็ไม่ผ่อน The supportive conditioning of each person which we bring into the practice varies for everybody, and for some people they may find reducing their food intake agreeable, and for some not. ถ้าเราผ่อนอาหารแล้วรู้สึกดีใจเราดีขึ้นใจเราสงบขึ้นใจเราบางจากกิเลสตัณหาขึ้นเราก็ผ่อนของเราเป็นบางช่วงบางครั้งแต่ถ้าเราผ่อนแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรก็เลิกให้รับประทานเป็นปกติ If you greatly reduce your food intake and you find that this is helpful for your practice, makes your mind clearer, and also you feel that the presence of the kilesas in your mind is weaker at that point in time, then that might be good for you. But if you try this practice and then you find it's not of any benefit to you, then don't do it. ในวิถีของพระปฏิบัติเนี่ยบางคนก็ต้องผ่อนอาหารจึงจะภาวนาให้จิตสงบได้ For monastics or for monks, then
there are times where they feel it's necessary to reduce their food intake for their practice to progress. บางคนฉันอาหารมากเกินไปก็ทำให้มีนิวรณ์ความง่วงเกิดขึ้นได้หรือว่าจิตฟุ้งซ่านเขาจึงให้ทำอาหารให้น้อยลง Because many monks will notice that if they eat too much, then this just gives rise to these hindrances of drowsiness and restlessness of mind, and so they reduce their food intake. ต้องสังเกตดูว่าข้อวัดอันไหนจะถูกจริตของเราจึงนำไปปฏิบัติ You have to notice for yourself what particular practices are of benefit for you, and then take them up and implement them. Next we have, Dear Luang Por, how to overcome conceit. I will compare myself to others and feel envy. I also have expectations for others and expect them to be grateful. If they don't, I feel disappointed and suffer. ครับนมัสการท่านอาจารย์ครับต้องทำอย่างไรถึงจะละทิฏฐิมานะได้เลยครับก็โยมก็ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นซึ่งบางทีมันจะทำให้โยมมีความรู้สึกว่าอิจฉาเขาแล้วเวลาทำอะไรให้คนอื่นเขาโยมก็ขาดว่าเขาควรจะรู้สึกขอบคุณแต่ถ้าเขาไม่รู้สึกเช่นนั้นบางทีก็รู้สึกเสียใจการวางจิตของเราแบบนี้เป็นวางจิตที่ผิดทำให้จิตใจเรามีความทุกข์ Taking or assuming this kind of attitude within your mind is incorrect, and this will be a source of suffering for you. ในชีวิตของเรายังอยากมีความเจริญก้าวหน้าทำหน้าที่การงานหรือทำชีวิตอยากมีความสุข In your life, you're always wishing for growth and prosperity within your work, and so this is a source creates a degree of happiness for you. แต่พอเห็นคนอื่นมีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขทำไมเราไปอิจฉาเขาล่ะทุกคนก็ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้นเราควรวางใจให้มีความยินดีในความสุขของเขา And therefore, when you see other people experiencing happiness or growth and development in their life, then you should learn to rejoice in them, because everybody wishes to feel happy, and so you want to be happy, and so you should be happy when they're happy. ด้วยการอะไรจำได้ที่เขาว่าอยู่กับบางที่ว่าเราทำอะไรให้คนอื่นคาดว่าเขาก็ควรจะมีใจรู้สึกขอบคุณถ้าเขาไม่รู้สึกเช่นนั้นเขารู้สึกเสียใจเราทำความดีแล้วเราทำอะไรให้คนอื่นหรือเราทำความดีแล้วเราก็ได้ดีคือความสุขใจสบายใจเขาจะเห็นความดีของเราก็เรื่องของเขาเราได้ทำความดีเราก็ได้ดีเราได้ช่วยเหลือเขาเราก็ได้ความสุขแล้วจะต้องการให้เขาขอบคุณเรารู้สึกเสียใจอันนี้เราก็วางจิตผิดให้วางจิตใหม่ว่าทำดีก็ได้ความสุขใจแล้วพอแล้วเขาจะเห็นหรือไม่เห็นก็เรื่องเขา And once again, when it comes to doing things for other people and expecting them to feel grateful, then this expectation is also you're taking up a wrong attitude or a wrong approach to it. When you do good things for other people, then the goodness of that is within your own heart, and that is a source of happiness for you. If they do not feel grateful or they're ungrateful, then that is their concern. But you derive the goodness from this. เราต้องฝึกใจว่าเราจะทำดีต่อตัวเราต่อคนทุกคนโดยไม่หวังผลตอบแทน You have to train yourself so that you're always going to practice goodness both towards yourself and other people without expecting anything in return. เราจะขอบคุณหรือไม่ขอบคุณเราก็มีความสุขใจเรา And so whether they thank you or not, you will always feel happy. แต่ถ้าเราไปทำความดีแล้วต้องการผลตอบแทนหรือต้องการคำขอบคุณจิตใจเราจะเป็นทุกข์ However, if you go about practicing and doing good things, but you have this expectation for thanks and gratitude, then this will create suffering for you. ไม่เป็นไรหรอกให้เราตั้งใจฝึกจิตเราหรือตั้งใจพัฒนาจิตเราให้ดียิ่งขึ้นไป Have this determination just to keep practicing your mind and cultivating your mind further. Next, we practice watching and reflecting in the mind so that defilements do not arise. Somehow the thought of unsatisfactoriness still comes into the mind. How to overcome this? ครับข้อกับหลวงพ่อครับในการปฏิบัติเราก็ต้องดูจิตแล้วก็คุมจิตใจของตัวเองเพื่อจะไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นในใจแต่บางที่ก็ค
ความทุกข์ก็ยังเกิดขึ้นได้ในใจนะครับก็ต้องทำยังไงที่จะไม่ให้ความทุกข์นี้เกิดในใจได้ครับ เรามีสติปัญญาคุมจิตถ้าเราเห็นความทุกข์เกิดขึ้นให้ใช้สติปัญญาหาสาเหตุความทุกข์และหาอุบายปัญญาที่จะดับความทุกข์ในใจเรา You have mindfulness and wisdom, or trying to use these to always keep a guard over your mind. However, at times when dukkha, unsatisfactoriness still arises, then use your mindfulness and wisdom to see what caused that and try to find a way to remove those causes. เราจะห้ามไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจเราไม่ได้หรอกเพราะใจของเรานั้นยังมีความหลงยังมีความไม่รู้ครอบงำจิตใจเราอยู่ You cannot prevent suffering from arising within the mind because at this point in time, your mind still has delusion or ignorance. ใจเราเลยยังไม่สกปรกใจเราเลยยังสกปรกยังไม่สะอาด It can be considered that the mind is still not pure, and so therefore it's regarded as being unclean. เพราะฉะนั้นการมีสติเฝ้าดูจิตใจเราถูกแล้วเมื่อเห็นความทุกข์เกิดขึ้นเราหาทางละความทุกข์หรือดับความทุกข์ไปในจิตใจเราทุกขณะจิต Therefore, it is correct to have mindfulness, keeping a guard over the mind, and whenever suffering arises within your mind, be aware of this, seek out the cause of it, and then try to work to remove it from the mind in each and every moment that it arises. เหมือนว่าเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยแต่ว่าฝนตกเราเปื้อนโคลนเปื้อนสิ่งสกปรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดตัวเรา It's like if you take a walk outside somewhere and it's muddy, then it makes you dirty, and so you have to come back and clean and wash yourself. อันนี้ในจิตเราเมื่อความสกปรกเกิดขึ้นคือความทุกข์เกิดขึ้นเราต้องใช้สติปัญญาชำระความสกปรกออกไปละความทุกข์ออกไปทำความสะอาดจิตของเรา Likewise, within your own mind, when it becomes unclean or that is suffering arises, then you have to use your mindfulness and wisdom to work at cleansing the mind. ถ้าที่สุดแล้วถ้าเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ได้แล้วจิตใจเราจะไม่ทุกข์ Ultimately, if you're able to let go of your attachment and identification with your thoughts and emotions, then the mind will not experience suffering. ที่จิตเราทุกข์เพราะเราไปยึดอารมณ์หรือยึดความคิดว่าเป็นจิตเลยก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น That your mind still suffers is because you attach and identify with your mental states as being self, and this creates suffering. ถ้าบุคคลใดไม่ยึดในความคิดและอารมณ์ว่าเป็นจิตบุคคลนั้นจะไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นในจิต If we're able to not let the mind attach to our thoughts and emotions, then you won't experience the suffering. เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติปัญญาชำระจิตใจเราให้มีความสะอาดเกิดขึ้นในทุกๆวัน Therefore, you must always be using your mindfulness and wisdom every day to go about cleansing your mind. The next question is, Sawadika Luang Por, may I know how to cultivate right view besides listening to the Dhamma? Thank you. สวัสดีค่ะหลวงพ่อโยมก็นอกจากการฟังธรรมต้องทำอย่างไรที่จะให้ความเห็นชอบเกิดขึ้นในใจครับ เบื้องต้นให้เชื่อในพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้จริงเชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าเป็นไปเพื่อความทุกข์ที่จริงเชื่อในพระสาวกทั้งหลายว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยทำจิตให้บริสุทธิ์ได้จริงเอาตรงนี้ก่อน Initially, in your practice to give rise to right view, then you should have the faith and the confidence in the Buddha's enlightenment, and have this faith and confidence that his teaching, the Dhamma, leads beings to enlightenment. And thirdly, that the Sangha, through implementing and practicing the Buddha's teaching, were able to purify their minds. และให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตของเราอยู่เสมอ And so you're having the Buddha, the Dhamma, and the Sangha as a refuge within your heart. ไม่สงสัยในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ Having no doubts of the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. ความเห็นชอบให้เกิดขึ้นตรงที่ว่าให้มีความเชื่อในใจในเรื่องของกรรมว่าถ้าเราทำความดีย่อมได้รับความสุขถ้าเราทำความชั่วย่อมได้รับความทุกข์ให้เชื่อในกรรมคือการกระทำเรา Then you must also trust in this belief in the law of karma, that if you do good things, you will receive good, favorable results, and if you do bad, unwholesome things, then you will receive bad or unpleasant results. แค่นี้แหละสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบในจิตใจของมนุษย์เราจะเกิดขึ้น Just this much
will give rise to correct view within our hearts. หลังจากนั้นถ้าความเห็นชอบในการที่จะทำลายกิเลสเราต้องเชื่อมั่นในศีลสมาธิปัญญามีความเชื่อมั่นในศีลสมาธิปัญญาว่าถ้าเราบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมีเราจะมีสติปัญญาที่จะทำลายกิเลสได้ and to achieve the higher right view so that you can remove the defilements from your heart, then you have to have this faith that the practice of sila, samadhi and panya works for the eradication of the defilements and implement that path. นี่แหละความเห็นชอบจึงจะเกิดขึ้นในใจของเรา And it's doing this that right view will arise within your heart. Paul, can you please explain atta and anatta? Okay. เพราะโยมก็กับหลวงพ่อครับอยากจะให้ท่านอาจารย์อธิบายอัตตากับอนัตตาเลยครับ อัตตาสมมุติทางปริยัติหมายถึงตัวตนอัตตาความมีตัวตนเราสมมุติว่าร่างกายเราเป็นตัวตนเราร่างกายบุคคลอื่นเป็นตัวตนวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นสิ่งของเป็นวัตถุอันนี้เป็นอัตตาถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในวัตถุหรือคนอื่นหรือตัวเราเป็นตัวตนอนัตตาคือเห็นว่าร่างกายเราไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนร่างกายบุคคลอื่นไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนวัตถุธาตุทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนสามารถเสื่อมสามารถแตกสลายได้มันก็จะเห็นอนัตตา Atta is this belief in self, whether it's oneself, believing this body as oneself, other people, perceiving them as being a self, or material objects, perceiving them as having ownership. And so this is the belief in self. Anatta is the belief in non-self, and that is through seeing the impermanence and the nature of decay of all things, whether it's one's own body, the bodies of others, or material objects. They're all of this nature to decay, and there's no self present. That is anatta. แต่จิตใจที่เห็นอัตตาและปล่อยวางอัตตาเราเห็นอนัตตาได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นศีลสมาธิปัญญาจึงจะมีปัญญาเห็นอนัตตา To have the wisdom to be aware of atta or self and let go of self and understand or realize the truth of anatta, then it's necessary you need to practice sila, samadhi and panya. Next, I see my desire to become a sotapanna, an urgency for practice in this lifetime. I also see lots of obstacles as a female practitioner. If I want to be a merchi, upon hearing many merchis disrobe even after years of practice, what is your best advice? Stay as a layperson with minimum responsibility, or become a merchi and relinquish our worldly responsibility? ครับขอโอกาสท่านอาจารย์ครับโยมเขาก็มุ่งหวังที่จะปฏิบัติถึงระดับโสดาบันในชาตินี้นะครับแล้วก็ตั้งใจจริงในการปฏิบัติแต่เขาเห็นว่าในการเป็นผู้หญิงมีอุปสรรคเยอะในการปฏิบัติก็ถ้าเขาคิดจะเป็นแม่ชีเคยได้ยินว่าแม่ชีหลายคนถึงจะบวชหลายปีก็สุดท้ายก็ลาสิกขาไปนะครับก็เลยก็อยากจะให้ท่านอาจารย์แนะนำว่าให้อยู่ถ้าอันไหนดีกว่ากันการอยู่ต่อเป็นคฤหัสถ์โดยพยายามลดภาระหน้าที่ต่างทางโลกเท่าที่ทำได้หรือว่าบวชเป็นแม่ชีแล้วก็สละภาระหน้าที่ทางโลกออกไปหมดนะครับถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้เราจะไปดูคนอื่นจะบวชอยู่ได้5 ปี10 ปีแล้วลาสิกขาไปอยู่ไม่ได้มันก็เรื่องเขามันต้องดูจิตใจเราว่าเราพร้อมไหมที่จะบวชที่จะวางภาระทางโลกถ้าเราพร้อมเราก็ออกบวชได้เพราะการบวชเป็นเพศที่มีโอกาสที่จะมันเป็นศีลสมาธิปัญญาได้ง่ายกว่าฆราวาส You should not go looking at other people, seeing, say, for example, other merchis that they ordained for 5, 10 or 15 years and then disrobed. What you should be doing is looking at your own heart. Are you at a stage now where you're completely ready to put down all of your worldly responsibilities and ordain?
And so this is something that you can only see for yourself whether you're ready or not. เมื่อเราอยู่ในเพศสมณะเพศพระเนี่ย มีนักบวชเข้ามาบวช5 ปี10 ปี20 ปีก็สึกไปเยอะแยะแต่เป็นเราไม่ดูคนอื่นเราดูใจเราถ้าใจเราพร้อมเราก็บวชเรารู้จุดประสงค์เราจะมุ่งหวังมรรคผลนิพพานเพื่อความทุกข์เราก็ไม่ต้องสนใจคนอื่นคนอื่นจะดีจะร้ายเรื่องเขาเราต้องพัฒนาใจเราให้ดี If you are able to put down all of your responsibilities and ordain, then that is most conducive lifestyle for practice. And for myself, ordaining as a monk and seeing there's many monks who disrobe, but then I don't look at them. I just look at my own heart and my own practice, and then just keep going about that. So you just have to make yourself good. ตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุพระโสดาบันผลตั้งเป้าหมายไว้ก็ดีแล้วแต่เราต้องทำเหตุให้สมควรแก่ผล It's correct that you've set this goal to attain to the level of Sotapanna. What's important now is that you create the conditions that will lead you there. เราต้องรู้จักว่าเราจะทำเหตุยังไงจึงจะพัฒนาจิตใจเราไปเพื่อให้บรรลุพระโสดาบันผล So then you have to know and see for yourself what conditions you need to create so that it will take you to your goal. ถ้าตั้งใจจริงก็ไม่เหลือวิสัยในการปฏิบัติของคนเรา Because if you're very sincere and dedicated to how you go about the practice, then it's beyond nobody's ability to attain that level. Luang Por, you spoke about how we should have metta for those who are ill to us, because we are brothers and sisters in our journeys of birth, aging, sickness, and death. I really appreciate how expansive of the mind state you are telling us to be in. Would you please elaborate on this? Thank you. พ่อกาครับหลวงพ่อก็ได้พูดถึงเรื่องเราควรพยายามที่จะมีเมตตาต่อคนที่อาจจะไม่ชอบเราหรือประสงค์ร้ายต่อเราครับเพราะควรจะมองเขาว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางในการเกิดแก่เจ็บตายครับแล้วก็โยมก็เข้าใจว่าที่ท่านอาจารย์แนะนำอย่างนี้เป็นสภาวะจิตที่มันกว้างขวางมากนะครับก็เขาอยากจะให้ท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในข้อนี้นะครับในข้อนี้ไงเป็นสภาวะจิตนี้นะครับก็สภาวะจิตยังไงที่เราเขาก็เข้าใจว่ามันกว้างขวางมากมันแบบว่าเขาอาจจะไม่ความว่ามันทำยากที่จะตอนแรกไงเอาใหม่ตอนที่ท่านอาจารย์บอกให้เจริญเมตตาทุกคนเพื่อนเกิดแก่ต้องพยายามมีเมตตาต่อทุกคนที่อาจจะไม่ชอบเราเพราะเห็นเขาว่าเป็นเพื่อนร่วมกันในความเกิดแก่เจ็บตายครับแล้วก็เขาเข้าใจว่าโอ้ยนั่นเป็นสภาวะจิตที่มันกว้างขวางมากเลยก็อยากจะให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในข้อนี้ครับคือเราโกรธคนอื่นเกลียดคนอื่นใจเราสุขหรือทุกข์ล่ะ When you feel angry and displeased with other people, do you feel happy or do you suffer because of this? ถ้าเราโกรธคนแล้วเกลียดคนแล้วใจเรามีความทุกข์เราจะปล่อยความทุกข์ไว้ในใจทำไม And if you have anger or displeasure towards other people and this gives rise to suffering, then why would you want to keep this in your heart? ทำไมเราไม่หาทางที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ไปในใจเรา Why would you not think of wanting to find a way so as to let this anger go from your heart? เพราะฉะนั้นเราหาทางละความโกรธในใจเราดีกว่า Therefore, it's necessary to find a way to abandon this anger, to go beyond the suffering. การปฏิบัติเพื่อละความโกรธเราต้องตั้งใจที่จะละความโกรธไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะเก็บความโกรธไว้ในใจเรา In the practice, it's necessary that we have this aspiration to always keep letting go of anger that arises within our heart, and that we should not take a hold of it and keep it there. ถ้าเราตั้งใจจะเอาชนะความโกรธจริงๆเราต้องตั้งใจเลยว่าเราจะไม่โกรธใครในโลกนี้ If you really have this earnest desire that you're going to remove all anger from your heart, then you have to take this attitude that you're not going to hold anger towards anybody in the world. ถ้าเราทำใจเช่นนี้เมื่อเราเห็นหรือได้ยินคนทำให้เราโกรธเราก็ต้องรีบละความโกรธให้เร็วที่สุด And if you can assume this attitude, then whenever you're aware of anything, say for anybody doing anything or saying anything
which creates displeasure in your own heart, then you have to try to remove that from the heart as quickly as possible. ถ้าเราไม่ตั้งใจเช่นเนี่ยคนพูดอะไรไม่ดีเราก็โกรธเราเห็นคนทำอะไรไม่ดีก็โกรธคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆมันก็มีความโกรธเกิดขึ้นในจิตทับของจิตใจเรามากมายเหลือเกิน Because if you do not practice like this, then whenever anybody says or does anything which displeases us, will always keep giving rise to anger. And then you will just keep proliferating on that anger and keeping a hold of it within your heart. And this creates more and more suffering. เพราะฉะนั้นเราต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนาเพื่อที่จะมีสติมีปัญญาที่จะดับความโกรธในใจเราทุกๆขณะจิต Therefore, it's necessary for you to practice samadhi, develop concentration so as to give rise to mindfulness and wisdom, so that these two faculties can keep removing the anger and aversion from within one's heart in each and every day. การพิจารณาว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บเจ็บด้วยกันตายด้วยกันทุกคนเกิดมาแล้วย่อมมีความตายที่สุดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สอนให้จิตเราไม่รู้จะโกรธทำไมเดี๋ยวพวกก็ตายเราก็ตายโกรธไปทำไมเสียเวลาเปล่า In seeing that all of us are united, or we are brothers and sisters in this journey of birth, aging, sickness, and death, then this makes this. If you really see this, then it makes you just put it all down. Because what's the purpose of feeling anger or aversion towards them? Because within no short time at all, we all die and are separated from one another. บางคนในโลกนี้โง่หรือฉลาดโกรธคนนู้นบางทีทำร้ายร่างกายทำลายชีวิตกันโกรธเขาฆ่าเขาให้ตาย Some people in the world, I'm not sure if you'd say they're stupid or clever, but they have this anger, and so then they just go harming other people or even killing them. แล้วฆ่าเขาตายตัวเราก็ติดคุกรับโทษลำบากต้องหนีครอบครัวก็ลำบากตัวเราก็ลำบาก And when somebody kills somebody else, then eventually you get caught and you're in prison. And this creates suffering in your own heart and creates difficulties in your life, and then also affects your family and members, people around you. ถ้าเราโกรธคนเนี่ยโกรธคน1 คน100 คน1,000 คนล้านคนเนี่ยอาตมาว่าไม่ต้องฆ่าเขาหรอกเดี๋ยวพวกเขาตายหมดทั้งโลก Even if you were to feel anger towards one person, 10, 100, or thousands, or everybody in the world, you don't have to go killing them within a short period of time, within a lifetime. Everybody is going to die and be separated from you. เราจะโง่เราจะหลงไปกระทำผิดศีลธรรมทำไมไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างทุกข์ทำไม So why would one behave stupidly and deludedly by creating or doing any kind of immoral action? Next question here is, Dear Luang Por, how to practice in order to be born again as a human being, to meet good teachers like Luang Por and know the teachings of the Buddha and have wisdom to practice until ending suffering. Thank you. นมัสการครับหลวงพ่อครับคนเราก็ต้องทำอย่างไรที่จะได้เกิดมาอีกเป็นมนุษย์พบครูบาอาจารย์ที่ดีอย่างเช่นหลวงพ่อแล้วได้พบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ปฏิบัติต่อให้เกิดปัญญาเพื่อจะได้พ้นทุกข์นะครับทำบุญรักษาศีลและภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิตว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ก็อธิษฐานไปที่ว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้เกิดในประเทศที่มีพุทธศาสนาขอให้พระครูบาอาจารย์ที่ดีและมีความที่ถูกต้องที่จะเป็นไปเพื่อความที่ดี What you just need to keep going about your meditation practice generosity, develop the skill of being generous, develop moral virtue, and go about cultivating your mind. And then when you're going about your practice, you should always have this be making this resolution that due to the goodness that you do in performing, that in your next life, may you take a rebirth as a human being, meet with good teachers as you've asked to do here, meet with the teaching of the Buddha through being born into a country where you have access to the Buddha's teaching, and then practice so as to go beyond suffering. จะมี2 ข้อจากเมื่อวานเป็นของวันนี้โอเคThere are still a couple remaining from yesterday. Today's ones are now finished, so I'll start with these.
Dear Ajahn, I practice food contemplation by seeing them as either waste or elements. Sometimes I feel like I was chewing dirt. I gradually lose my appetite and feel that eating is a duty to take care of the body, not a form of enjoyment. I also tried mixing food to make it disgusting. In the past, I felt disgust and could only eat half of it. Now I feel nothing and just eat it. Should I do anything else to my practice? ครับข้อครับคำถามนี้เกี่ยวกับการพิจารณาอาหารครับโยมก็ได้พิจารณาอาหารโดยพยายามที่จะมองเห็นอาหารเป็นธาตุว่าเป็นแค่เศษขยะนะครับแล้วก็บางที่เวลาเขาเคี้ยวอาหารจะมีความรู้สึกว่าเขากำลังเคี้ยวธาตุดินนะครับก็เวลามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นความอยากต่ออาหารก็จะน้อยลงครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าการรับประทานอาหารก็แค่เป็นหน้าที่ที่เรามีที่จะดูแลร่างกายของเราแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะหาความสุขจากการทานอาหารนะครับบางครั้งเขาก็จะพยายามคลุกอาหารที่เขามีอยู่เพื่อจะให้มันดูไม่น่ากินนะครับก็เมื่อก่อนเวลาทำอย่างนี้ก็จะมีความรู้สึกแบบรังเกียจอาหารขึ้นมาในใจนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ความรู้สึกนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเขาควรทำอะไรมากกว่านี้ในการพิจารณาอาหารเมื่อเดิมเราคิดถูกแล้วเราพิจารณาถูกแล้ว This way of contemplating food is a correct practice แล้วที่พิจารณาที่กระทำอยู่ถูกต้องดีแล้ว and the reflections the different ones you are doing are also correct เป็นการฝึกจิตของเรานั้นไม่ยินดีในรสอาหาร because this is training the mind not to take pleasure in the flavor of food เป็นการฝึกจิตให้วางจิตให้เป็นกลางให้เป็นเบขาไม่ให้จิตยินดียินร้ายในรสชาติของอาหาร and it trains the mind to become objective or equanimous by not taking pleasure or displeasure towards food or tastes ตรงนี้เป็นการปฏิบัติได้ยากในเพศฆราวาส and to practice like this as a layperson is actually quite difficult to do เพราะว่าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจะติดในรสชาติของอาหารอร่อยรสชาติเลิศรสชาติดีเราจะติดในรสชาติจะไม่ค่อยได้พิจารณากัน because most people do not reflect upon food or wish to reflect upon it in this way because they enjoy food and they have a liking for different foods, especially for fine foods and good and flavorful foods. เรื่องการพิจารณาอาหารเป็นเรื่องของโดยมากเป็นเรื่องของนักบวชที่มุ่งหวังปฏิบัติที่จะละกิเลสจริงๆก็จะพิจารณาอาหารให้เป็นอาหารเลวไปคือสัญญาให้เห็นอาหารเป็นปฏิกูลหรือให้อาหารเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟเป็นเพียงธาตุดินแบบที่โยมทำถูกต้องดีแล้ว So this way of practice that you're doing is correct. You reflect on things like this. Normally, food reflections of this kind are mostly done by monastics, reflecting upon food so as to see the loathsome nature of food or to see that the food is merely the elements of earth, water, air, and fire. ถ้าโยมสามารถที่จะพิจารณาอาหารเช่นนี้ได้ทุกๆวันก็จงพิจารณาไปเถิดจะเกิดประโยชน์กับจิตใจเรา If you're able to reflect upon your food each day like this, then this will be of benefit to you. You will see it give rise to benefit within your own heart. มีนักบวชท่านหนึ่งในพุทธศาสนาท่านพิจารณาอาหารให้เห็นเป็นปฏิกูลให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟแล้วท่านพิจารณาร่างกายตนให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟพิจารณาอยู่เกือบทุกวันไม่เกิน4 ปีท่านก็บรรลุอนาคามีผลได้ I know of a Buddhist monk who reflected on food in the same way by reflecting upon the loathsomeness of food and reflecting on food as being composed of merely these 4 elements of earth, water, air, and fire. And then also turning that reflection into oneself to see the body as being something inherently loathsome, comprised of the elements of earth, water, air, and fire. And regularly practicing like this and persistently, then within 4 years, he was able to attain to the level of anagami or non-return. แต่เราต้องพิจารณาให้ต่อเนื่องอยู่ทุกๆวันไม่ใช่ว่าพิจารณาไม่กี่วันพอเราเห็นแล้วก็หยุดพิจารณา This practice, however, requires consistency and you need to do it every day. It's not that you just see it some days and then you put it down. เราต้องพิจารณาจนหมดความสงสัย
ในเรื่องอาหารและเรื่องกายตนแล้วจิตมันจะหยุดพิจารณา You have to do this practice until the mind goes completely beyond all doubts about food and the physical body, and then the mind will put it all down for itself. โอเค อันนี้คำถามนี้ก็วกไปวนมานะครับเลยก็ยากหน่อย Another question here is, my mind often has good and skillful thoughts mixed with unskillful ones. Most of these thoughts are pretty easy to terminate as they are weak. However, there are mind-created unskillful ideas that are harder to stop as the mind likes to feed on them. I notice how I love learning the Dhamma from a small number of teachers and friends who I deeply respect, but my mind clings onto the opinion of these people as a food for its sense of self-worth. I try to weaken them by studying their drawbacks and see how they can corrupt the mind, but I can only diminish their powers without stopping them fully. These tough ones are often ones associated with ego. Could Luang Por please provide guidance? ข้อกักครับโยมก็สังเกตว่าในใจของตัวเองมันความคิดที่ดีที่เป็นกุศลมันไปคนกับความคิดที่ไม่ดีครับไม่กุศลนะครับแต่เขาเห็นโดยส่วนมากความคิดอันนี้เขาสามารถที่จะละออกไปได้ง่ายนะครับจากจิตแต่ว่าบางทีก็มีความคิดบางอย่างที่จิตมันจะไปจับแล้วก็คิดต่อครับไปปรุงแต่งต่อแล้วก็ความคิดแบบนี้ยากที่จะละออกไปแล้วเขาก็ได้สังเกตว่าเขาก็ชอบเรียนรู้ธรรมะจากครูบาอาจารย์ไม่กี่ท่านแล้วก็มีเพื่อนปฏิบัติธรรมไม่กี่คนที่เข้ารบอย่างมากนะครับก็เลยสำหรับโยมเขาก็ให้ความสำคัญมากกับความเห็นของพวกนี้ที่เขาเคารพอยู่ครับว่าความเห็นของพวกนี้ที่เขามีต่อเขาจะใช้อันนั้นในการประเมินคุณค่าของตัวเองนะครับซึ่งเขาเห็นอันนี้ว่าก็อันนี้อาจจะเกิดกิเลสภายในใจของเขาได้นะครับแล้วก็ความรู้สึกนี้ก็ไม่สามารถที่จะละให้มันออกไปได้นะครับเพราะมันเกี่ยวกับตัวตนก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์ให้คำแนะนำนะครับให้ดูจิตของเราถ้าจิตของเรามีความคิดที่ไม่ดีก็มีสติรู้เท่าทันให้ปัญญาละพยายามจิตของเราทุกคนมีจิตที่ยังไม่สะอาดสกปรกเราต้องชำระความสกปรกให้ออกไปให้ชำระความสกปรกให้ออกไปให้น้อยลงไปความสะอาดก็จะเกิดขึ้น All of us have kilesa within our minds, and so these are something which corrupt the mind or make it unclean. And so we go about this practice so as to keep letting them go, removing these defilements from the mind as a way of gradually cleansing the mind to make it pure. ในจิตของคนทุกคนมีทั้งความคิดที่ดีและความคิดที่ไม่ดี Within everybody's heart is this mixture of good and bad thoughts. แต่เดิมเมื่อจิตเรายังมีความหลงไปกับความคิดหลงไปกับอารมณ์เมื่อเราคิดไม่ดีเราก็พูดไม่ดีทำไม่ดีเมื่อเราคิดดีเราก็พูดดีทำดี Formerly, before practicing, then whenever you had these bad, unskillful thoughts, they would have caused you to act and speak in unwholesome ways too. Or whenever you had skillful thoughts, then they will make you act and speak in skillful ways. แต่เมื่อเราทั้งหลายมาบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาก็เพื่อที่จะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ However, in going about this practice of developing sila, samadhi, and panya, we do this so as to give rise to the mindfulness and wisdom so that we can stay abreast and remain wise to the thoughts and emotions that arise within our mind. และเมื่อเรามีสติเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็มีความอดทนมีความเพียรละฝึกละไปให้เร็วที่สุด When mindfulness is aware of any defilement or suffering arising within the mind, then you have to be patient and put forth the effort to remove it from the mind as quickly as possible. นี่แหละสติปัญญาจะเป็นสิ่งที่ชำระจิตของเราให้มีความสะอาดเกิดขึ้น This is where you'll see that sati, panya, mindfulness and wisdom is what cleanses the mind. เมื่อมีความคิดที่ดีเกิดขึ้นจึงบอกว่าเก็บความคิดที่ดีไว้พัฒนาจิตใจเรา And then when the mind experiences skillful, wholesome thoughts, then as I say, you can keep a hold of these to further develop your mind. ส่วนเรามีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดีเราจะฟังข่าวความคิดเห็นของเขา
บ้างแต่เราก็ต้องรู้จักมาพิจารณาว่าความคิดเห็นเขาถูกหรือผิดถ้าถูกเราก็นำมาใช้มาปฏิบัติถ้าผิดเราก็อย่าทำตาม And having people you respect in your Dhamma practice, then you have to know how to listen to their opinions in terms of are they truly valid and correct or not. And so you have to be able to use what is good and then put down what is bad or incorrect in their opinion. สิ่งที่สำคัญที่จะพูดให้ฟังหมายถึงว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรากระทำสิ่งที่ดีก็ย่อมได้รับความสุขเรากระทำสิ่งที่ไม่ดีก็ได้รับความทุกข์เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าการกระทำเราเนี่ยมันไม่ผิดศีลธรรมแล้วเราก็จะไม่หวั่นไหวในคำพูดคนอื่น You have to have the self-confidence that when you do good things, you receive good results. You do bad deeds, then you will receive bad results. And so the performing of any immoral deeds, then you receive the results of this for yourself, and you have to see this. You are in control of your own life, and without you needing to be dependent upon the opinions of your friends. การมีเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าเราอย่าเชื่อความคิดเห็นคนอื่นอย่าเชื่อความคิดเห็นเราจงใช้สติปัญญาพิจารณาในความคิดเห็นนั้นถ้าความคิดเห็นเพื่อนดีก็นำมาปฏิบัติถ้าความคิดเห็นเราไม่ดีก็ทิ้งไปถ้าความคิดเห็นเราดีก็เก็บไว้พัฒนาจิตใจเราถ้าความคิดเห็นเพื่อนไม่ดีก็ทิ้งไป That it's good that you have these good Dhamma friends in your practice, and once again you need to know this correct measure and how much you listen to their opinions. If you find in listening to what they say, the advice they give you is correct and then your own views are incorrect, then you put down your own views. But if ever you find that your own thinking or estimation of something is correct and that they are wrong, then you have to put down their opinion and have this self-confidence to do this. หมดแล้วพอดีนะวันนี้ก็จะ2 ทุ่มเลยตลอดระยะเวลาอันนี้ก็หมดคำถามแล้วนะก็ตลอดระยะเวลา3 วันตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยหวังว่าการตอบปัญหาธรรมะคงจะได้รับประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อย That is the end of the questions now, and so I hope that in this past 3 days and being here and answering your questions, that it has been of some benefit to you, whether a lot or a little. สิ่งที่จะเกิดประโยชน์คือเมื่อโยมได้ฟังธรรมเราต้องน้อมนำไปปฏิบัติพัฒนาจิตใจเราเองจึงจะเกิดประโยชน์ However, things could be truly beneficial, then the Dhamma that you hear, then you have to take that away and practice it yourself. เพราะฉะนั้นก็มีความยินดีที่เห็นพวกเราทุกคนมีความสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า Therefore, it's been my pleasure to meet with you all again and see that you have this sincere interest in the teaching of the Buddha. เห็นพวกเราทุกคนมีความมุ่งหวังที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง And having this aspiration to realize true happiness. มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้รู้ธรรมเห็นธรรมและบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด And that you have this earnest desire to go about developing your heart so that you know and see the Dhamma for yourself until ultimately realizing Nibbana. การที่เราทั้งหลายจะมุ่งหวังเอาชนะกิเลสที่มีภายในจิตใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบาก That you aspire to remove the defilements from your heart, then it's actually hard to find people that want to do this. แต่เราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะต่อสู้กับกิเลสในจิตใจของเราเอง And it is hard to do this actually. However, you need to find the skillful means to put forth the effort in your practice and be patient and go about doing this. ให้เราระลึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างว่าท่านบำเพ็ญบารมีมาเช่นใดจึงทำให้จิตของท่านบริสุทธิ์ Always recollect the Buddha as being an exemplar or a model in how we go about our practice, and just think what the Buddha himself had to do to go about cleansing his own mind and the development of these spiritual perfections. ให้นึกถึงพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นแบบอย่างว่าพระอรหันตสาวกทุกท่านที่ทำจิตให้บริสุทธิ์
ท่านบำเพ็ญบุญบารมีมาอย่างไรจึงทำให้จิตของท่านบริสุทธิ์ Use the enlightened disciples of the Buddha, the Arahant disciples, as a model in your practice and see what did they have to do to go about this process of cleansing and purifying their mind. ในบัดนี้เราทุกคนที่มารักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนามาฟังธรรมนี้ All of you have now come here to keep the moral precepts, to go about developing concentration and cultivating wisdom in your mind. ก็ถือได้ว่าเราทั้งหลายได้สร้างบุญบารมีมาไว้พอสมควร It shows that all of you have developed a sufficient amount of barami coming through with you from the past. จึงได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์และยังได้พบคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า Because you have been able to take this human birth and meet with the teaching of the Buddha. คนเป็นจำนวนหลายพันหลายหมื่นล้านคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ Because there are several billion people here in the world. มีคนเป็นจำนวนน้อยที่จะเป็นแบบพวกเรา However, there's very few people who are like yourselves ที่มีนิสัยปัจจัยเก่าติดตามมา that have this wholesome supportive conditioning carrying through with you to this life. แล้วทำให้ในปัจจุบันชาติเรามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้อง That make you have right view here in this lifetime. ที่จะเป็นบุญบารมีตามโอกาสตามเวลาที่เหมาะสมตามกำลังใจของเรา The right view to go about developing goodness and the spiritual perfections within your heart. ให้เราทั้งหลายจงรักษาศีลห้าให้เป็นปกติในทุกๆวันจนสิ้นลมหายใจของเรา I ask all of you to always maintain the 5 moral precepts each and every day until the end of life. ถ้ามีกำลังจิตใจเข้มแข็งบางการบางเวลาเราก็รักษาศีล 8 And at any times when you're feeling more determined in your practice, then you might keep the 8 precepts. ให้เราทั้งหลายมีความอดทนมีความเพียรบำเพ็ญสมาธิภาวนาในทุกๆวัน Be patient and just keep putting forth effort into practicing concentration and do so every day. จิตจะสงบก็ตามไม่สงบก็ตามก็ให้เราทำทุกๆวัน Whether your mind is peaceful or not, do not take that as the measure. Practice every day. ให้มีสติปัญญาตามดูแลรักษาจิตของเราในทุกๆวัน And have mindfulness and wisdom, keeping a watch and a guard over your mind every day. ในทุกๆอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็มีสติตามดูจิตของเรา In every posture, whether standing, sitting, walking, lying down, or performing any kind of activity, do so mindfully, have mindfulness guiding your mind. ถ้าเห็นกิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความทุกข์เกิดขึ้นที่จิตก็มีสติมีปัญญาหาทางทำลายกิเลสภายในจิตใจของเรา Whenever you're aware that greed, aversion, and suffering has arisen within your heart, then use your mindfulness and wisdom to destroy these, to remove them from the heart. เส้นทางที่เรากำลังดำเนินหรือพัฒนาจิตใจของเราทุกคนเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ดำเนินไปเพื่อมนุษย์สมบัติ This path of practice that you are following and implementing, this leads to having the properties of a consummate human being. เพื่อสวรรค์สมบัติเพื่อพรหมสมบัติ And leads to developing the properties of a celestial being or a Brahma god. และเป็นหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อให้ภพชาติสั้นเข้าและสามารถที่จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานสมบัติในที่สุดได้ And it is the way of practice that reduces the number of future rebirths until ultimately one is able to reach Nibbana. เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในโลกในสังคมนี้จงมีความอดทนที่จะบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท Therefore, in living your lives as lay people out there in the world, it's important that you be patient and have the forbearance just to keep going about your practice and developing virtue in your life. ถ้าเราอยู่ที่บ้านอยู่ในครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ก็จงดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุด If at home you're living with your parents or your parents are still alive, then take good care of your parents. คุณพ่อคุณแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้ดีที่สุด And parents should go about their duties as best as they can. ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด Children should perform their duties towards their parents as best as they can. พี่ก็จงเป็นพี่ที่ดีของน้องน้องก็จงเป็นน้องที่ดีของพี่
Older siblings should be good to their younger siblings. Likewise, the younger ones should be respectful to the older siblings. และจงเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน One must be a good friend towards one's friends. มีเมตตาต่อกันรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน And have metta or loving kindness towards one another and know how to be forgiving. และต้องรู้จักถึงความจริงของชีวิตด้วยว่าเราทั้งหลายเกิดขึ้นมานี้ย่อมมีความพัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดา And you have to have this understanding of the truth of life that all beings must eventually meet with separation from one another. แม้เราทุกคนไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องพัดพรากจากกันเป็นเรื่องปกติ All of us, one day, sooner or later, we must be separated from each other. แบบครั้งนี้เราได้มาพบกัน3 วันเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันอีกแล้วและวันข้างหน้าเราจะมาพบกันใหม่ Just like the 3 days here, we've come to meet again. Now we're going to be separated from each other. And another opportunity, we may be able to meet again. เป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตในโลกนี้แต่สิ่งที่สำคัญให้ยึดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างเป็นทางดำเนิน This is very normal in our lives, meeting and separating. But what is important that we always hold to the teaching of the Lord Buddha and implement his teaching. ให้เราจงพิจารณาถึงความจริงของชีวิตทุกวันว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราทุกคนไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความแก่ไปได้ Always reflect upon these truths of life that having taken birth, there is nobody that can escape from aging. เราทุกคนไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ Nobody can escape from illness. เราทุกคนไม่สามารถจะล่วงพ้นมรณะไปได้ And nobody has immunity from death. แล้วเราต้องตั้งใจว่าเราจะไม่ประมาทในชีวิตจะอาศัยก้อนธาตุร่างกายนี้มาบำเพ็ญบุญมารักษาศีลทำสมาธิภาวนาจนสิ้นลมหายใจของเรา And then, so you must have this determination not to be heedless in how you live your life and use this physical body that you have to go about performing goodness, upholding moral virtue, practicing contemplation, and cultivating wisdom in your mind. ถ้าเราคิดเช่นนี้ถ้าเราประพฤติแบบเช่นนี้จะทำให้จิตใจเรามีความสุขทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า For if you practice like this, it will give rise to happiness in your heart, both here and now and in the future. เราอยากจะให้ทุกคนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่มีภพภูมิของนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน And I wish for all of you that from this life onwards, none of you will ever experience a lower subhuman birth. ขอให้ทุกคนจงได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและทำให้แจ้งซึ่งปฏิภาณสมบัติโดยฉับพลันด้วยกันทุกท่านเถิด May all of you always be able to meet with a human birth, a celestial birth, or birth into the higher realms until ultimately realizing Nibbana, and may this be so. อันนี้ก็